Tiền sọc con lõng lệnh tốc tên buôn con đòi bụt thế chây mẹng cô ni nè mặt phổ rạch tà nát tìa xạ quán tìm mẹ tù bẹp vùng cung khi nhóm bà cạn nam chá tăng ọc ọng xông lưu cầm bóng hát thà nè mát xa ca cổ rụng lực nực xa xa cun chăm phố bẹp phẹc quán ạ rõ hàn tạ xa mà xăm phút ọng nô prom tên bẹp thò nâng bẹp ả rìa xong đòi xì kê đầy kì rô vẹt chết thà là đọc phung phố ụ đông ạ đông bà xa xa mà đòi chì vết xọc xọc cao xong mát xa kà rõ thoai vùng cung chăm phố xong đạch bà thê ra nô trạ cục cục bà ọng tên khăn ông nà kà rõ bà tê chì bì xe xong mát xa kà rõ thoai vùng cung chăm phố bẹp mì cun khai nọ bẹp ả nụ cun bẹp mặt trầy xong ព្រះចៅអធិការពគ្រូសោតស្ដាំពគ្រូសោតស្វែងកណាគុណចាស់គ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គដែលគង់ក្នុងទីបញ្ញាកម្មនេះដោយសេចក្តីគិរវៈជ្រះថ្លាដល់គង់ខ្ពស់ចម្រើនពរចំពោះលោកគ្រូចារ្យលោកយាយលោកតាពុទ្ធបរិស័ទសាធុសាប្រុសប្រុសស្រីបុត្រធីតាប្រុសស្រីនៃព្រះសពទាំងអស់អញ្ញាធម៌ដែនដីភូមិឃុំស្រុកខណ្ឌនៃទីនេះ ដល់ឯនេះវលិកៈរសៀលថ្ងៃនេះគឺស្ថិតនៅក្នុងទីអវហវត្តសែនមនោរមយើងទាំងមូលដោយព្រះគ្រូណចៅអធិការពគ្រូសុតស្ដាំពគ្រូសុតស្វែងកណាគុណចាស់ព្រះមន្ត្រីសង្ឃក្នុងខេត្តនិងទាំងអស់រួមទាំងសមាជិកសមាជិកាខេត្តញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទ ដែលជាសះគុណនិងចំណោះជើងវត្តទាំងចិត្តទាំងឆ្ងាយបានស្រស់ស្រួលមូលមតិគ្នាជាឯកច្ឆន្ទលះទៅនៅពេលវេលាដ៏មានតម្លៃប្រកបព្រមដោយសទ្ធាជ្រះថ្លាដល់ល្អបរិសុទ្ធដោះចេញពីហតិយាបស់យើងទាំងកុហកនិងបព្វជិតក្នុងនាមជាសះគុណដែលធ្លាប់ដើរតាមកន្លងដល់ល្អប្រសើររបស់ព្រះគ្រូវិមលទ្ធេសាវយ៉ាន ព្រះមេគុណខេត្តមណ្ឌលគិរីតាំងតែពីដើមរៀងមកលហូតដល់ព្រះអង្គគ្រូណនឹងឃ្លាតប្រាត់អំពីយើងជាសះគុណទៅអស់រយៈកាល100ថ្ងៃនឹងថ្ងៃនេះនឹងត្រូវប្រារព្ធកម្មវិធីបូជាប្រសពប្រគេនចំពោះព្រះអង្គគ្រូជាម្ចាស់នាវេលាឱកាសនឹងពេលនេះ អញ្ចឹងយើងដឹងដំណឹងលឺនឹងជ្រាបគ្រប់គ្នាអស់ហើយថាថ្ងៃនេះបុត្រធីតាប្រុសស្រីអេកណ្ដាលនិយាយនឹងដូចលោកមានបុត្រដែរអត់ទេមានអត់មានណាខ្លាចលោកបួសតាំងពីក្មេងមកអាត្មាកណ្ដាលនិយាយទៅវាខុសចូលខ្សែអាប់ផងណបុត្រធីតាប្រុសស្រីរបស់ព្រះអង្គគ្រូជាម្ចាស់រួមនឹងសះគុណទាំងកុហកទាំងបព្វជិត បានរួបរួមគ្នាចម្រើនទៅនៅបញ្ញនិធិគឺកុសលធម៌ទាំងឡាយជាកិច្ចផ្សាយទៅនៅសេចក្តីល្អទាំងអស់នេះប្រគេនថ្វាយជូនចំពោះព្រះអង្គគ្រូជាម្ចាស់ដែលលោកបាននឹងចតិបរិសន្ធិឃ្លាតប្រាត់អំពីយើងជាសះគុណទៅហើយដោយលោកគ្រូអាចារ្យគាត់បានថ្លែងសន្ទរកថាជាពុកប្រហែលខាងដើមឲ្យញាតិញោមប្រុសស្រីទាំងអស់ បានជ្រាបនិងយល់អំពីពុព្វហេតុហេតុនាំឲ្យកើតទៅនៅពិធីកម្មនាវេលាឱកាសគ្រានេះដែលក្នុងនាមយើងជាបរិស័ទជាសះគុណទាំងកុហកទាំងបព្វជិតនឹងយើងមិនមានអីកតវេទីសម្រាប់ទៅកាន់ព្រះអង្គគ្រូជាម្ចាស់ដែលលោកលះបង់ដើម្បីពុព្វហេតុជាតិនិងសាសនាក្នុងការដឹកនាំយើងទាំងកុហកទាំងបព្វជិតទូទាំងខេត្តឲ្យដើរតាមកន្លងមាគាដ៏ល្អប្រសើររបស់ព្រះដែលមានព្រះភិក្ខុ ញ៉ាងកាយវាចាចិត្តរបស់ក្រហមនិងបព្វជិតឲ្យប្រព្រឹត្តទៅនៅក្នុងផ្លូវតែមួយគឺធម្មវិន័យណាពុទ្ធអាវាទរបស់ព្រះដែលមានពុភៈដែលព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ប្រកាសសម្ដែងទុកមកហើយព្រះអង្គគ្រូបានមកបង្ហាត់បង្ហាញបើកផ្លូវយើងគ្រប់គ្នាដឹកនាំយើងគ្រប់គ្នាឲ្យដើរទៅក្នុងផ្លូវមួយដ៏ល្អប្រសើរគ្រប់គ្នាតែពេលវេលានេះព្រះអង្គគ្រូជាម្ចាស់លោកបានឃ្លាតប្រាត់ អំពីយើងជាសះគុណទាំងក្រហមទាំងបព្វជិតដោយបន្សល់ទុកនៅតែគុណតម្លៃនិងសេចក្តីល្អគ្រប់យ៉ាងដែលលោកធ្លាប់មានចំពោះយើងគ្រប់គ្នាជាសះគុណជាបរិស័ទជាចិត្តទាំងឆ្ងាយដែលធ្លាប់តែគោរពប្រតិបត្តិតាមកន្លងរបស់ព្រះអង្គនិងធ្លាប់ស្ដាប់អាវាទរបស់ព្រះអង្គតែចាប់ពីពេលនេះមកនេះគណៈនេះឱកាសនេះតទៅគឺយើងលែងបានស្ដាប់ដំបូន្មានរបស់ព្រះអង្គបន្តទៀតហើយណអ្វីដែលយើង
Đại nữ cứ cốt nó đầm lấy nơi sẽ cái đây là bỏ lô Đại bần xoá tục Xâm rạp ở dương cực nha tên có hợp nâng pháp chết chọn chăm Hai cổ rốt bạc tế bạc đào ta tam cần lông rồi bỏ lô Đại lô phó tu miên priên bạc đào dương cực nha chí xa côn Nơi khăn ông khai tầng mù Ca để lô nơi bởi chốn Lô ba bẩm bình tư nơi Sá-na bỏ hợp chí chân Đâm bay bóp bạc hai chít nâng sát sá-na Nâng đặc nông dương cực nha ở đào khăn ông phơ mùi để trăm trừ Lô và xa ta tam cần lông mê kia rồi bỏ bạc đầm miên bập hiện Bố cứ đầm lấy nơi sẽ ở đây là ổ cực giang Tiếng phá lâu cây nâng phá lâu chất Để lúc bạn đặt một lời dương tên có hóa nâng pháp bởi chất Hai đứa chân này dương cực nha chưa có hóa nâng pháp bởi chất Để thọp đa tam còn lông rồi bỏ bỏ ông mình miên ở quay Tốp tư bỏ ông cao ổng pin nông nha chấm ra ơn tư nơi sẽ ở đây là ổ cực nha phá lâu chất Ôi bạn chả ơn cực nha đầm bay chấm ra ơn tư nơi sẽ ở đây là ổ tăng ổ nâng sai tạ đo lô Bên này bởi kích bị bôn bí của xa bỏ lô quên và hai chỉ chả ơn nha Nó lộp chấm ra ơn tăng bị khám ếng Nâng mà mình đang thả lộp buồn Tăng bị vây vào màn đấy Bạn này kà nà ở đâm một hết Để bạc tế bạc thô vì nây là hốt đó Nâng phát lộp tư Tăng xâm phốt ca sai dập hò Tư chỉ môi thô tư chỉ môi vì nây Nếu cứ bọn của xóa ban bằng hai Như dương khơi dàng chạy cho bác Thả lộp cho tệ bà đệ xoan thị ớt tư cả lại Đại mất lọ bà xa tê Hồi cao phê để môn lúc phát lột tư chi quan là chất bóng lúc tông tư nâu tư cổ xo lột thó Ai chất bóng lúc nâng mù chỉ mùi nâng cổ xo lột thó cư bà đệ xoan thích cho bác nà Cư mình tư cả lại mân lọ bà xa Chẳng đăng là tư cả lại lọ bà xa Tuộc bây chì mình trâu ca bóng cổ xo lột dương ở vầy để thamai tròn lớn nữa ná Ốc mà thả lột tư cả lại lọ bà xa mình trâu ca bóng bì dương Đục ốc mà thả phụ tê vẽ cái lên trâu ca bóng bì dương tiệt Kì sau ấy xâm bắt tập tượng đọc hời Tụi bây dương phía nhá có ọt bàn đó đây Bạn đã dương chỉ sao con tên có hóa tên pháp bởi chết Nó có trâu không prăng chìm ra ơn tới nửa con nửa thoa cứ sức đây là Hãy đau ta tam cần lông mi kìa Nâng bằng đâm rồi bỏ lô ốc mà ta sạc toàn Bạc rù cha thị ca, bạc rù sốt sạm, bạc rù sốt xuê nhà cha Cả nạ cam mà ca một trái xong tu tên khai Đại lô thlop tu miên bằng hạt bằng hai Bạc lâu chẳng ổn tư Ở dương thơ giang na đầm bây ôi bà sát sát nâng ri chìm ra ơn đầm bây ở bó để sát nâng dô đăng nọc nông bà sát sát nâng ban chả ơn Nâng dương nông khá nét đau tờ tam còn lông đó là ô bà sát rồi bà bà ông Nít mô hào tờ dương ban bằng bánh tơ nô cà tạo về tí cử ca tòp chìm phục bà ông Ô bà má hạ bây đôi chì bà má xăm bốt môn bê đê bà ông Bà rết nập biên tứ Bà ông hào ở non hào ở kẹt xa vẹt xuê nhờ kẹt xa vẹt xa đâm Nâng à Rùm tiền sát đạch một sát đạp nơi đồng bộ miền Rồi bỏ bệnh đồng miền bộ phía chỉ vì xe Bọn môn nâng bà đệ nợ biến tay anh tu miền tư Nơi nẹ cực cồn riêng Nâng bà chiên riêng hỏi đoàn bộ nơi sẽ gây sốc nẹ trâu bà càng tư Nơi tốt sắp bất riêng cho thoa tặng đọc Chẳng hết bà nà thoa tốt sắp bất riêng cho thoa tặng đọc Nâng việc đọc chọc Tò mô lò hôn ai ta sát đạch lòng cồn riêng trâu tài chế hẳn nâng Nâng trâu tài Rí ai bị khổ xong, bị khổ nấy đôi khí nế, xa mà nế rây đôi khí nế ở bà sọ nâng ở bà sẽ cá đôi khí nế bỏng phát đâm môn nâng bà rệ nập biên thật khá miên thô ấy để ôi sát sá dương ri chìm ra ơn cao ổng bí bò để sát thẳng buôn chìm phụng nâng ai Nẹ nhắn ôi sát sá nâng ri chìm ra ơn rửa ơn thai bị khổ nấy ở bà sọ bà sẽ cá Hơi thẳng buôn nâng để ai cho sát sá ri chìm ra ơn Cứ nâu thẳng buôn chìm phụng nâng ạ, thẳng buôn phụ nâng chê chăm thô rồi bỏ thật th Nóm khí sắc xa thô riêng thô ta tha cốt chết chăm hay nóm khí bạc để bắt thôi khu này là ô bò để xót hay nhăng đẹp đợt tới ở bò để xót tạm phò Nên như vậy ở nghề xa đáp thôi khu này là bò để xót hay nhăng đẹp đợt tới ở bò để xót tạm Khu này dương chết chá ơn tư bằng riêng nẹ chết tích nẹ chết tích đồng riêng nẹ ọt chết Và to khí chắc đang là sắc xa ri chìm ra ơn nè Hay ở quay đây bị xe nó cứ xạ mở kì năng tập báo sọc khảo Cả xa mở kì rụp rùm khí rồi mấy anh đo prom nâu sẽ cái đ Cả xa mà kì ruộng ruộng khí nha rồi mình đọc bồm nơi sẽ gây chìm ra ơn Nâng Nà chẳng bị khổ sống, bị khổ nây sống trâu xa mà kì trâu ruộng ruộng Nâng chá bác ná Bà kru mê côn ca đầy nâu bị chôn chá bác chiên ở dây rương thoa xa mà kì chìm phúc một trái sông tu tên khai dương Ở miên ca xa mà kì chỉ thông mùi Nâng bà thê rạc để chạc vào xa trâu ta Bà thê rạc chay vào xa trâu ta cổ rốt bạc tệ bạc Sá đập đồng bồ miên bà to tam tho tam vì nây Nâng rộp bị thi thua dạng ná ôi tại sát sá dương ri chìm ra ơn công thơ ơn Rùa dương châu mà sang nụ bùa chìa bà chết ơn miên bê vì liên chút lúc toa khăn chẳng nên đi phải chăn chạy rốt Bóng bay bóng bạc bộ, công bộ xong nâng bò thì sát
ở bay khi nhảy tê cứ dương rốt vì thi tới mũi không răng sắc xa thò vì nây nâng mốc bằng dốt bằng hát bằng hai vì khúc xa mà nây nâu cao mà quát nâng bò để sắt đại đào tam dương thưa rằng ná ở sắc xa dương ri chìm ra hơn cho bác ná bà cừu mê con bất chỉ tu miên một trái giang nô chẳng dương đào tam cần lo rồi bỏ lô chứ một hào thá chỉ nẹ bằng bánh tên nơi cả tạo vị tì đôi dương chỉ bò để sắt bê để bỏ ông bà đệ nập biên tớ bỏ ông bà đam ở dương xa một kỳ tên có hót nâng bắp chết bò để sắt tầng buôn chùm phú nâng dạng ná dương có không prắng nâng có rốt bạc thì bắt ta mà quay để bỏ ông bà đam hai bò để sắt đôi khăn nê bỏ ông bà đam môn bê bỏ ông bà đệ nập biên tớ thả còn ai thẻ cho tớ nọc nông sẽ đầy bỏ mà áp bảo mật tố áp mật tăng bảo tiếng bảo mật tố mai chịu nô bảo tiếng áp bảo mật ta nên mi giàn tế gì bảo mật ta giờ tha mật ta nút miền này thả bờ nẹt tàng lai đào tơ nâu xịt đây bảo mật bờ tô bây giờ nẹt tàng lai miền chỉ vất vẫn là hạ bây đôi chỉ khâm miền chỉ vất vẫn là bờ nẹt mình miền xịt đây bảo mật tô bây giờ nẹt slap ót tơ nở rồi ót rồi chăn vẫn là hạ bây đôi chỉ nẹt miền chỉ vất mà tì ho tật đôi sầm đại và song ri chiu tình nhiên nao chiu na sầm đại hụt tạt ôm su hai ông chiều men sọc măng sẹp con sầm phì phang khát đội ru sen điên cầm tàu cao sim chăm dùm sông dù ôn rư cỏ sạch hôm mai chập pi bà bát chơi man tìm phơi sôi dạ man tìm mùi tì pi nâng chè đàm bà bát ong đuông chè đàm ru cai rồi bà ong nâng bàn sau tì vùng cốt tờ hơi nâng bàn sờ cốt tờ hơi bàn chọt tệ tờ hơi còn đây à quay để nấu nó cứ cốt nâng niềm bề sầm đại thà ru băng chi rệt tệ mai trà nắng niêm mẹ cô tăng để chi rệt tệ rì ru này sọc sát tay bị bắt chặt chỉ rí ai niêm đừng cô tăng ót chỉ rí tam ru tề sồn bạch để ru tới kê một nấu nên chết bằng cao ở miền này thà à ru dương nước ai bay thuê tôi chỉ thiệt buồn này tôi phải cho cả đôi bôi chia cả đôi cứ tôi chỉ thiệt buồn này nhà nắng cô bị trà na đây nhôm tầng ót kia dương ót miền ấy chỉ ti tăng đâu mòm tề nên công và can dương và can kê nên công và can côn dương công và can côn kê công và can nhiệt dương công và can nhiệt kê công và can khai dương công và can khai kê hay chốt toa chạ rốt tập đau chẳng nên phải chăn chiên đi khnien mà khơi không ai dương sọc ngay nhau bị cha na cua sủng quen đấy về kha còn là khai sen khnien nó có chốt khnien nên áp tép cho khnien chê khnien bắt là nghe hay dương tên để dây thoa xa mà kia không chiên môi từng môi mách bởi dương cả nạp tép nó cho là bón khnien dương chốt khnien bắt là nghe giải chiêm chỉ không ai tệ mùi hay và can thể dương côn dương và đây dương nhiệt dương nẹ na cao tốc ắt khoa khoa tật luôn dương ấy tim bằng phát miên dương ở đây nhóc bởi vì cha na không thoa rồi bắt ra đầm miên bởi phía men tết ăn miên dương ấy mà nẹ cả này chỉ thiệt buồn ta bỏ tăng nhôm tăng là tham ăn nó ăn miên dương sao nên tăng ăn khnía cứ con đây chỉ thiệt buồn bạ thở với à báo tê chú về vô nên à na riu riu với tôi chỉ à báo kê xa sọ lô mi rôm nẹ kha cả chọ toàn ta thằng mình tạ chọ sạch mang sang sạch à rồi say áp thể chán à nó đây à xa xa bạ xa xa chọ tôi chọ thông sam sập pi từ câu nó để vì vô đó à thiệt lương con khuôn dướng với tôi chỉ tê chú bê na dương à xa xa bạ xa xa vì phật lốt tôi bê na cứ khăn pram nó vừa bay thi tôi chỉ thiệt buồn nâng quanh tầng ó vì phố dướng công lao để thiệt buồn nâng mà tu khuôn dương à ca đã sam sập pi nó công để thiệt buồn nâng cho là bê bay thi à xa xa bạ xa xa bê na cho đó là ham tranh cho phật lốt bê na tôi bay bôi chia cả đó phải cho cả đó cứ vì tôi chỉ thiệt buồn nâng quanh tầng ó chăng tăng dương tăng kế và bị cha na tất khỏi là thiệt bốn ở miền dương miền kia để tao và can mom để tao chốt to để tao trở nay khnề để tao chạy rốt khnề để tao tập đau âm khnề nâng đôi rương nà pop phải chết còn rất tệ cua bị cha na ta tiệt mà đau chỉ môi sầm đại chỉ ông cha cả nữ pi và li tra ơn tình này thì chui càng nhiều lộ đã đọc sai thì có tam vọt nâng sống với nà nhung tha có họ tư chốt to khnề đầm bay tầm nay đầm bay vô sắc đầm bay liệp sạc ra đọc bê dương nè bố chlô nè đai nó dây khlá đó rồi khlá tích nên là mình miên trả lên tê bạp ở chết này tích chẳng cua sẵn quê bật hạp ở sọ tao khá mình dùl thò ai dương nè dùl thò chẳng cua bị cha na tăng ọ khá nê sát đập đồng bồ miên của cừu mê côn để lộp thọp đá tươn mau thật thôi dàng ná ói sát sát dương ri chẩm ra ơn đòi ca prôm riêng khá nê dàng ná cứ dàng đá ta tam lùm an ở bó lô tăng có họ tăng bạp ở chết nâng đau ta tam lòng an nó bóng bà cừu ở nụ con sợi ấp mê con sợi ti đại triếm nâng bà to tuôn để ti nâng cả tập bà cách bị bà ông cừu chi mà chạc bà to tư nâng mình trái xong cừu bà ông nâng tam thần an nụ cầm chẳng sợ rốc bằng vai mà rương dương này huỳnh dương tầng ốc khá chỉ bó để sát cờ trâu rồi lất nâng bằng bênh tư nơi sẽ đây lõ đau tam cần lộn bóng lộn đôi khá nê nâng đôi thầm ai như vậy chẳng hời bằng sau tư nơi sẽ đây lõ cao mau mà chết ở đôi lộn chẳng nà nhu tổ bay rùm nâng về phật lốt tàu ở rồi này chăn ăn bên này cô đừng niêm nâng về ắt phật tam rùm nâng tê đôi sầm đại cái song ri chôn tình nhân nói chôn na đấy nhung
tôi bay lục sự cốt tư pi bay rồi cho năm mà con cho năm từ một tiết bắt này cốt đừng niêm cứ một hộp bao lục nâng lâu tận đọt cho nó hạ thì gì bao nhiêu cốt này tem của họ tem pháp bị chết nè ao thì cốt thì cả khai mà ra bao đời sắp bị chi chiết cam bị chi dương đi nè ao thì chiêm chỉ chiết hôm nay dương đi tay của lục đăng côn là lập côn chụp bao lục chiến địch cả ớt mau mà chiết từng ao cái này chăng ạ tàu prang chăng prang ao bản sao tên nó đầm lay nơi dịch đây là để kia của lục prang thì bắt ba tam còn lộn bao dương bàn từng ao cái hai bị cha na sừng quay tư nhôm chấm phục đầm nào chỉ vật và vật tư bao dương tầng ốc niêm mình tha tay có họ rưỡi pháp phải chết tê ti bẩm phật tư nay chỉ vật đi mình miên là quay chỉ sạ là nặng sao rốt à quay chỉ sạ là nặng mình miên nâng đôi bọn kru chi mà cha nâng con có mình men chỉ sạ là nặng mớ và con có mình men chỉ sạ là nặng tròn nâng hơi để lột vô dạng nâng á miền tây nhà sao mà tịch thệ rằng nắng từ lâu không bằng một sáng lúc bu chỉ pháp phải chết đồng cỏ tâu nâu của sao là thọ tốt, sầm rập lâu quật rạ mùi sen kiệt chỉ diền, pru vô thạch côn mình men chỉ sạ là nặng, bắp bún mình men chỉ sạ là nặng nhiệt mình men chỉ sạ là nặng, nè, vật thô cầu khôn ác sa sạ pa sa sạ, tiếng ót để cài là ní, con mình men chỉ sạ là nặng, vô sạ thà nặng tu nề ti con mình men chỉ sạ là nặng, miền này tham à quay cột giang tiếng ót mình men chỉ ti păng. Phong ban nơi bề để dương nơi ác xa xa phá xa xa khăn pram vị tăng nơi móm tại cả na bay thuê ta hơi cứ không biết là quay chỉ xa ra nặng đọc ra sao mà đôi cốt xa là thò chẳng nhiều mà răng chẳng ra anh tư nơi xa đây là o tăng ốc nê nâng bằng bình tư nơi côn là thò nông chất nâng cực khả nạ chất hai đấy bằng trâu bằng bình xa đây là o nâng cực khả nạ chất vì bước đồng na nơi chỉ vật và bật tư là bỏ dương cực nê nâng ai phát ra lốt tư cực khả nạ chất đôi nê mặc cho đo đằng hàm chênh đằng châu phần nắng ấy, dương ai phát lột từ đằng đôi khỉa coi tơ phăng đa đa tơ phăng cho tơ phăng hô hô tơ phăng sao mày ăn tơ phăng đầm nao chỉ vật nước việc phát lột phôi xuôi dạng nắng tơ bọn ao dương không phăng chầm ran tơ nơi xịt đây là cột khả nạn chết pro song kha này hạ bay đôi chị ấy nhổ bọn sầm đại ta song kha bay đôi ấy mới nẹt sạp thò để chọn sạp thò hay môn lô màu tăng bị bắn mơ song khá bè lục riêng đôi ấy hả đôi ấy đôi phè ừ nè à mơ đôi ấy dây nè sạp thò ừ nó bọn sầm đai tham mấy phần đục phần đồ và mang ru bằng về tình yêu bộ lô và ma mê chì cù và ma sa nhà sang khá ram kết tình lục và ma mê dũ và mang nhiều anh nhìn nắng tê sẽ tán nếch cho bọn thụ nìa ru miên sẽ gây priệp thiếp nâng đông nây bộ phục tật về tình nế miên sẽ gây priệp thiếp nâng cập bình tất để bọn lãng bùi bùi sa nhà miên sẽ gây priệp thiếp đôi thay và đà côn ai sang khá dương nít đôi đa âm chê vâng bè thả đôi đa âm chê chăng nhu hay đa âm chê nít mòm mấy nhu mòm mấy nè một đô lực gì mòm mấy đa âm chê mòm mấy nhu ạ tê phôi xuôi nà khao bọc bị lách vừa đua tao cao khao bọc bị cao vừa đua tao lách khao bọc bị trương vừa đua mà tao bông khao bọc bị đông vừa đua tao trương tao play mà tôn đâu lừa đau nó còn tro mình cho con tao lại do chờ tuần nè ngà việc phơi xuôi nè chân của ông lục biệt thả đầm nao chỉ vẫn có dương đó nghe song khai từ cao tạm tay hay là bay kia hoặc là lột tờ quanh đôi tao ông chê chân nè nên việc phơi xuôi dạng nè tần năng hay là bảo ông không trăng ở dương chia diêm chậm ra anh tớ nộp côn nộp thò cứ sực đây là ông chết nên bọn sầm đài đặt tên dương ao bị cha là na tên là không sợ tập bát thàn là số số năng muối cứ bọn sầm đài ao có họ năng pháp bị chết tầng ốc nè chi diêm rồi lắc rưỡi rưỡi sợ tệ bát thàn là số năng lục ao dương rồi lắc cốc bê cài ya nó bát sơn na sợ tập bát thàn vi tân niên nó bát sơn na sợ tập bát thàn chặt ta nó bát sơn na sợ tập bát thàn rồi thom niên nó bát sơn na sợ tập bát thàn cài ya nó bát sơn na sợ tệ bát thàn năng lục ao rồi lắc chậm bộ cài cài dương nâng ai bay lia tư nằm khuất ở lốt tâu cực khả nạ chất hai rồi chỉ ti băng khlâm xa ở quay mình miên xót tên cửa hoa tên pháp bởi chết ảnh này chà vẹt tại sang khá ra bắt thở vinh dự thông bình nộ bạch chất hoa nơi rây chọn tự tế sang vu và xa mau sọc khảo nâng ảnh chỉ răng vẹt tự giang cài gió bạc thở vấn ảnh thị xê sợ thị chốt thô ở bê thở vinh dự nó nơi rất thân và cả lân cả răng cài nè mà nâu dù và màn lời tại miền vĩ nhiên tâu ra hơi chỉ cài cứ kê bong cứ kê được bong cho con đằng đây sẵn còn ở lưng hành đấy không cảm nói đôi chiếc còn ó rõ và giỏi không yên chân lục thả cài dương đi bỏ nên tay bong cho nó lưu và thôi rồi ní hạ bây đôi chiếc còn ó rõ và giỏi không yên
mình du mình chạp tê kia nằng bọc bong chao ở đây dương và quân dương sờ lạnh dương quan na cả đói chờ nát cái chun dương đòi ti bạch hà phần nâng ti small san phần nâng ấy cái tóc dương này nâu tập pin này à cha tê nâu tập bay này à cha plok tê và quân dương câu dương ở đây dương nhiệt dương kia tập lọt một tép quanh ao hơi bỏ nâng à cha plok nâng bọc cua ơi sừng quanh na nâng chấm bọc ru cài nè ai nẹt kha cao nâu ruột cái bàn tích và đăng cái đặc cục đặc nọ đại dịch vạn đó là p đại cho tôi à cha bọc cho chi ở đây là nang ngư mà đăng à cha sao nên à dương cua bị cha là na tư nơi ca và can mòm chụp cuộc áp ta nè ti bằng phật ở đâu khâm mình miến chẳng hay ban bỏ lục ao dương đỏ tư nơi chan ở địa kẹt cứ ca và can mòm chụp cuộc rút xuống lên con rô phật thập bẹ nên chia bị sai cứ ít xa hay nên mấy cha tất thế nên ca chẳng nay bị chan chín đi nên ca vô khó và co prom đôi bằng mát tẹt nên ạ vị trí nó mới sạt nâng của bớt tơ nóc ác của sao là thọp xem xem lươn đẹp đất tây bàn bước mình miên sạch tệ không ca rồi lắc đăng luôn thả cài ni mình miên chỉ tí tăng nâng mòm tê cài ni hạ bây đôi chỉ tẹt sầm nặng đôi dương vô là thoa chăng tơ dương áp tẩu biết biên từ chân ni từ chỗ to tẩu khăn chỉ môi nâng rút chỉ môi nâng lô cả thoa tăng vòng bay để ca ớt la ơn chỉ phục chật dương dương áp bạc để khẽ thân năng thân nặng chỉ môi lô cả thoa chỉ môi rương để dương chua cả sắp nàng đã bắt tục mau tam thì giờ ai giờ tận nặng càng non càng cao nàng chặt khổ khơi như lương trâu chặt cả đói mình trâu chặt cả đói ra sạp lộ tơ trâu chặt cả đói mình trâu chặt cả đói sau tập sát lư sầm lên trâu chặt cả đói mình trâu chặt cả đói bọc cô nẹp của bên tơ nó pro mình chạy giờ thon nẹp miên tơ nó sệt cực cao bị cha rồi ná rồi mấy nhang chặt ở tơ chiều pe khai chặt ở ao chặt nâng cao bạn đi khẽ thằng thằng tôm mà nó sau mà nó chỉ mùi lương để trụ và sọc cao tì nơi pe nâng chặt bọc cô nâng rồi mấy chầm ráo tơ nâu cỗ sao cướp khả nặng chặt ai cả na chấp chấm ran tâu nâu cỗ sao cướp khả nại chấp hơi chấp ăn na chấp tệ và đệ son thị dương ấp tư cả lại mình qua bay đi chẳng hơi ban chỉ bệ sám sám phật bỏ ông trung trắc và cả sám đại ở dương tăng ốc khnề tăng cả học tăng pháp bảy chết nâng không chi diêm chấm ran tâu nâu côn thọ cứ sực đây là ốc nông chấp ở ban chia ơn cướp khả nại chấp ruột đầm nào chỉ vật bỏ dương ai phật lột tâu cướp khả nại chấp đôi khnề kaya nô pa sanh sa tập thán nô lập chấm phục cai ở rưỡi rưỡi thạc cai đi chỉ là bọc bọc phơi cay nè mình cua chỉ ti tăng nơi mòm cay nè mình cua bọc can mòm khi nào bọc can chỉ bọc áp ta phần năng có áp của sao với cá hơi phim tụt bay chỉ cay thì tôi chỉ đặt năng với chơi tôi chỉ đặt mình nuôi tôi chỉ đặt mình toàn cá đó khi nào cá chất năng với sao mong cho chỉ bẹ chỉ mũi cay phần năng ấy chỉ mũi áp ta phần năng có bẹ lục thạ của sao với cá thôi nằng chẳng hết ban bọc lục oi đỏ tư nơi cá bọc can mòm chỉ bọc áp ta nằng nè oi ban tràn ai cả na đo cả và can mom chụp bộ ata nâng bàn chân cả chụp to cả chân này phải chân chân đi nâng ạ của sao là mũi tầng bay nâng mình phải cả chụp bộ chất dương bàn tề nâng chân răng chầm ran tên đây sẽ đây là đôi lục ru bọ dương chân na nhổm nâng lục không và bật prom chạy giả thò nhang luôn là bò để sắp hơi nhang dương cục kia đào tam cần long đào bọc bọn chân răng tầng ốc kia chầm ran tên được con thò nâng sẽ đây là không chặt cục bọn cục kia nó nhổm sọc ạ nó mô tên đi nên à chẳng nọ dương riêng bị cha na tăng ốc này sập thom mà sừng quay cắt tư ngày nâng cùng sập thom mà sập bài cho anh pe lột tê chẳng sao vậy nhâm tê mai vô là rầm có ai bờ tê là biếp nọ ri sập bài chết thom mà sập bài cho anh nhiệt nhôm ri bình chết nông cả sập bên ngày nít ngày dương cua bị cha na chấm buộc luôn dương pro hot men pe về lia để dương tao sập bài cho anh tiệt tê lục dây lục tang cao đặt tham ăn đi khởi là sờ bài đôi chặt sập bài sập chân nam mấy mình chăng này nhôm nè ư dương sờ bài nó sờ bài pê cho ai nâng lô cả thọ nâng na sờ bài đam bay tạ cai nâng mình nè rồ cục sò lật khơi thế hay bậc khởi là vô cho phố hà ha lầu cai nâng còn mà ngay sơ tại miền pê ban sầm ra ban chốc đời xa tại lầu cai nâng đam bay tạ cai mà một nâng tại ti vòng phát cai nâng vừa đây là oi paul bị ba nâng đọc là sao sầm rạp dương sao cổ so là thoa từ lâu cọt rác cổ viêm đại lão ấy, có à phải giao ít bách chở bom non mà các bác sĩ thị ba mau chạy bay tới cổ viêm đại lão ấy, miên tại vì ao tu nằng mà dương vinh, ai nên mà ngay không prang kết tập bị à ha mui cho đầm bay cay, pro bác này đang ấp toàn ấy về ti anh cái tiêu mà cô mà, nên à, tao vừa cho vừa lắm toàn đang ấy phóng mau mà tận đáp ti bay tiệt đấy, vừa cho vừa lắm đâu là nghĩa ti bay tiệt đấy. Mơ hướng phía chóc mà hướng mong buồn chóc tia anh mà cô tiết á vì tia là hốt tay vì tia nó bị ớt bài ôi phò lấy sao nên cao bị thua ở chất dương sau mong chóc cho bẹp bạc để khẽ cho môi nâng viên nên chỉ môi nâng rô nâng dương cất ta rô ta mà mốc cho nên chấm bốc này đi
công nỉ dây đó cả vấn chiên xe co xe đai tét sầm bay bị lan lôi lan để miên mau đầm bay ở tóc tay cay nó bị thua ở chặt dương cái đau cả hai bạn để khẹt năng khẹt quan ná để bẹt lộ ao dương riêng lê hỏi bàn trao ơn pì ná sẽ cái đây sau mong chất ọt tơ nơ pì năng đôi khỉ nè nàng sẽ cái đây bật ná có đồng mến ọt sẵn cọp tơ bàn đôi khỉ nè vấn đề bởi dương nơi tập bạc môn chụp hạt tá à quay cục giang đồng mến cao ớt hay vì mình cao chỉ của sò tới việc cao chỉ ạ của sò hay nhôm tật đăng côn là mấy giờ lâu vì men đăng côn dư ngày nãy anh không prang ao về hộp không prang bầm pon với bầm pon tăng bị sọt máu ở lâu sọt sò bầm pon tăng bị sáy giờ là lâu chuối đang bầm pon tăng bị tham minh sam giờ pi nâu pe nhà lâu sọt là pi giòn kháng bầm pon tăng bị thay mờ khơi nhà lâu dây khát ta khát thay pi vì lỡ bầm pon tăng bị chật cây tốn là lâu ngơ cút môn chật cây thằng o nên à cho dương bầm pon đo na tiết dây mà mơ sạch nốt nó đôi giả rẻ xạ hay nâng ca này lô phẹt nâng tôn mà ha nó đôi ọt chạy bởi kết bị hô với hô chỉnh chua tăng vì không bột mai là hốt đỏ cao đại dụ chất sắp phẹt sắp nâu tỏ hốt bởi nâng hốt đỏ bê na tiết nâng à ha lâu cài đi hãy bật đê với đê tăng vì bột mai bổng buôn khai đọc ngay đê ở đây khơi bởi lưu thay đó là chênh mọt đê giấy tôi chất sắp phẹt sắp nam nâu đỏ đê mình cũng nâng dương bị trà nà mới đó anh nắng bây giờ còn tệ rú hay dương ăn ban chậm rãn tên là côn là thó cứ ăn khlâm và ông sầm đài tại chi vì tắc ác xà rào chỉ vật bọc côn nó cứ cao hơn móc ra là cao hơn đằng kê đai tuốc bay miên tro bạch chậm bon nâng cả đói miên ấy cả đói đuổi bốc mây rồi bon niêng vì xa kha chứ nè nên à nà mà ngay ở đây thôi bon tê tẹt tiền bẹt sầm ma sam put ở kẹt sa vẹt put phần niêng nâng chlát nên à lục mà bần ba tha thì côn na âu cả nam toàn đấy vừa âu cả nam phong hộp kê chá nên ai quật bông si kê chá chẳng nè si là bọt xo ấy đòi dễ nhắc nhắc pi bay mắt là ấu nó từ lẹ chan phong món bọc chan cho là món có si là bọt xo miền là bọt ấy dễ si bọt ấy bọt xo nên là chọn sầm đau chân á ấu nó vừa kết từ chân á và ta bắt lục dây vì xa khá mến chọn sầm đau chân á chọn miền đây ta ấu nhóm ọt toàn đặt chẳng hạn để côn tê bộ bông là si là bọt xo là si là bọt chá miền này thạp niêng trong sầm đau ta âu nhom cả na ở trong thưa bon ở trong đạ ba để côn tê pro âu cả na bông là sờ bài nâng hô à bon bọc quạt bị môn mau nô à lâu quạt ban chỉ sờ thay nâng quạt sờ bài à pui bọc quạt bị môn mau nà tây tạ chỉ hết nô màu bạch chỉ bon nâng quạt ban pui chỉ sờ thay nâng cứ quạt bông là sờ bài à sờ thay bạch chỉ bon nâng đời sa pui bon của sờ bọc quạt bị tây tạ nó xì là bọc chặt sờ nâng chẳng miền này ta ở ban thưa bon sờ xong sờ đây là ở ban là bọc thay và to từ một tê để côn môn tâu nâng âu cả na miền pê ban đạ ba toàn ba để côn tê buông là sờ bài nâng là bọc sờ nâng nâng à chẳng dương cùng oi sờ bài nâng à pui để sờ thì môn máu hay dương ở trong chậm ran tơ nâu sờ đây là ở bà thoải chạy đặt tươi nhiệt nhôm cột cả lại thà bây giờ để chiết nâng ban visa mà nô lo ban chụp chung vào đây và pon con trao nhiệt mật nâng lo và sao vô sắc thật nặng tu này tia rốt chạy xăm và tia cỏ và cọt nhiệt tệ xăm và tia cái chấm ran sóc cả xăm và tia cái chấm ran phô cả xăm và tia panya xăm và tia chập cả xăm và tia sóc cả xăm và tia ru và xăm và tia về bo bo tầng ở hai bên này dương trai à pui bon bị môn ở máu cái lôi chiết khỏi vì ban visa mà nô nãy nhôm đó lâu ban visa mà nô lo hãy trâu prang ra sao visa nó người ban nâng bộ tệ để chan cho nó cô có bây đầm rây xe môn tia chai mạc chú các đàn sầm mau chẳng áo rộp liên cầm nào đây cầm bông rong trăm vi giả dương áo ơi từ kê ọc căm chìa cả cơ sol bọc kế kì chọc tế bị căm chìa cơ sol ọc căm bọc kế kì lao mà lại dương hay đòi dương đấy ban vi giả mà nó lọ hay plot sở tệ của bật tâu nà ba dùm mốc bật là nghĩa đạch cho phấn tấu ta đã vi giả kế bánh mà đòn hơi chẳng tới miên sở tệ xăm bị chè nhẹ rồi lắc đăng luôn dương vọt đạn nâng biểu vấn nó nhóm có biểu vấn nâng chuồn bàn mò mà nụ máu nâng tập rất dịch đây là tới bàn mò mà nụ sạc xăm bắt tân chạy tư là có bổng tịch tới bàn tử tê vẹn sạc xăm bắt tân chạy tư thế lẹo vì nâng mau một à ba dịp phùm bó nâng à cầm nào ớt mân lọ và sao mà vấn cho vấn lăng hạ bây đôi chị đây này cho nó còn rọt cà nai dương miên sở tệ miên xăm bị chè nhẹ miên phai nha không ca là lắc đăng cầm nọt thả ní chỉ hai nó mà cả tục ní chỉ phơi từ cam ti rồi lột tục ní chỉ hai nó mới chầm ran của sol ní chỉ hai nó mới chầm ran từ nạ của sol cả này dương ớt vô dạng ní hai dương của bật từ tiếng đại ạ vị trí nâng của mát tẹt cứ xịt đây thuê và hai cột cả nạ chật tê dương ớt sừng khâm thả bán mau mà đúc sạ sam bắt tăng chặt thịt tê chẳng prăng chầm ran từ nơi xịt đây là o côn là thọ nông chặt tăng ớt khnề phù ớt về như đuổi tham tha tâu sờ bài mấy tiết bộ pe về lia dương sờ bài vì chặt sập bài sập chân năm mới à lâu nít chỉ pe mũi để dương trâu sờ bài cho mũi ấy thằng ở cái này dễ trâu sờ bài mũi ấy sập bàn đấy dễ dễ nè cả đó sập bàn đấy sờ bài mũi ấy à lâu trâu sờ bài mũi thò
ត្រូវហើយពីព្រោះព្រះលោកចែកវៃវៃមនុស្សយើងព្រះចែកជាប្រមាណញោមចែកជាប្រមាណដឹងហ្នឹងអ្នកមណ្ឌលគិរីចែកជាបីទីមួយព្រះលោកថាបឋមវៃគេរាប់ចាប់ពីដឹងក្តីរហូតដល់25មកឆ្នាំគេរាប់ចាប់ពី25ដល់50ឆ្នាំដល់ចាប់ពី56ឬជារីវៃ chẳng nào vậy không ai chấp bị cao mà đăng cây là họ đâu mà phải pram nó cứ kỳ tai nhau mà nuốt nó sờ bài chỉ mỗi là ca xoay như rock chậm này đăng nó sờ bài không nay xem cái này đó rồi chấp bị mà chăm mà vậy chấp bị phải pram đó ha pram nó bên đây ta không làm long pe nó kỳ ao mà nuốt nó sờ bài chỉ mỗi là ca ro trop sờ bài chỉ mỗi là ca sần xong trop cha chai vi trop sờ bài là ca miên đây miên phổ phun do côn mà song ta côn chỉ đam lạnh nặng lạnh rồi chấp bị ha pram học chặt bài cao mà rồi lang tấu à nó kỳ trâu sờ bài chỉ mỗi cốt là thò nâng sạch đây là để dương miên không luôn bố ấy bố ca nai dương châu đoàn vây nâng hơi chỉ bê và liêm mũi đại châu tặng bay kì cặp bông tái và phía xa kia hơi nâng châu ti mũi cứ châu chỉ rì nâng ai châu chỉ rì nó về bông lua chơi hoặc ngay này lua chơi lua sọ dây bị khám mau ở lớp ở lâu xo ở lớp nâng lua bị thâm anh xo bênh mọt ở lâu xo tập bi lui chỉ cái ai nè, nàng prau lên cao, lui chỉ cung prau lên cao, nẹt cla lui thơm, nẹt cla lui cà phê, nẹt cla lui bẹ đông, nẹt cla lui bọc mát, nẹt cla lui tầm ròng nôm, bọc, nàng ai lui chơi, hay dây mới trao cho lui khôn khôn dương ao hay, bọc lui bia sát mà lên sát ao hay, nàng họ hot bị bắt chỉ bị trao chỉ ria tất cả trao ti pí cái trao là, cứ trao chia thị, bọc, hay dây cla trao ti muối cái trao là trao ti pí cái trao là ơi nâng vì lùi cho ai nhỏ là ngay nó chư bật chư là nghe tao na có spi cái chọc năm tao tám à chào tì pi châu là hãy ta chào tì pi châu lấy nâu à chào trong cõi kia nó à nâng cái hào mê chào hãy bởi dương dây tao thả chào tì mũi cài mùi hãy à chào tì pi nếp cài pi hãy à chào tì bấy nà nó cài phật lê nâng à chẳng ta ca nam dương dương ọt nhẹ rồi lật tế vây nâng cái ao dương phì cha na chẳng à thả chào bấy nâng về riêng ta nâng châu mau hơi và ông bình vô dương ta hạ bay đôi chỉ chân chỉ mà chặt tẹt để đăng tập tẹt luôn ai trôi trôi miên sập hiệp bọc hơi tơ tay rồi lôm ta hái bọc cô chỉ mà chặt tẹt để bọc co prom được pai nha sập mà tật thế tay anh chỉnh chun do trọp nó tụt mà đông để chơi nó đó ảo hạt chỉ diêm ru đẹp chỉnh chun chơi nhà hái đó là tẹt nó việc bạn việc bọc việc hơi tới ban trọp thay nó xong tẹt thay và tỏ miên này gì cái đây để bọc ông trong bình vô thật bọc cô để miên pai nha sập mà tật thế đăng tập luôn ai trôi trôi hơi chỉ ria cho hơi chia thị cho hơi mẹ là nặng và cấp nè than đừng cao miên không khả năng nam mùi rồi mấy bài clip clip này riêng chạm sát đằng song kha không pe đỏ clay thẳng mốc chẳng anh tao không tăng chỉnh chun tranh đã có sao chẳng bảo anh tao nấu cột sò không tăng chỉnh chun tao nấu mạch chả gì á cứ sẽ đây cầm nhanh hãy bị chun cho một bánh nấu là chả kẹt cứ sẽ đây le tao tiếng cương sau mong lâu chặt cục giang bỏ nâng à họ không tăng chỉnh chun tranh tao nấu ác của sò chẳng bảo anh tao nấu cột sò chạy đào lặn đằng lại nên bà cô nè miền bài nhá bố kệ đăng thà rụp ní chết đâu ai chết bỏ chào lại rụp rõ thay ní chẳng bê nà môn nâng bỏ chào rụp rõ thay ní tớ nhóm khâm răng chẩm ra bọn tốc đàm bấy xong rụp thay máu mà chia tiệt đôi chị bà cô nè miền bài nhá chị mà chạc tét chân chung trọp tốc tốc tét nâng à lùng đuống có cái xong tét thay bàn tiệt phương chạy tét nâng có cái xong tét thay bàn tiệt chẳng rụp cài dương chết phở lốt trâu răng chẩm ra tớ nâu cũng xó là thoa côn là chết phát lột tê bởi dường miên pê về lia dương cô nai nom côn ở ban sắc xa riêng sâu thò về nấy nâng tăng bị khmênh khmênh tơ riêng chẩm ra dịch đây lo nhôm thơm á ta sao đôn ta dương á mặt tiết cho bỏ bát ong đuông lô bà cái nhôm bà cái mà nơi ta sao sắc xa bị bỏ bát ta sắc mai dương bỏ bát ong đuông chỉ sạch môi để chết liệt hay nâng pê về lia để lô krong riêng pê khlay phong bởi sân lô krong riêng ở bàn vén bà tê khmai dương ở mây riêng chẩm ra sau mai lô chỉ bị sai cứ này bắp bắp thoa bắp bay này so sát phía xa tầm liêm tầm lom nẹp prai chẳng có đốt chao nên sau mai lô nên à chỉ bị sai sát na nó có ri chầm ran lô rô vị thí đôi thập bảo ba cột cron phải chia po rót bảo ba cột cron ri với rọ rọ dọc sau vị thí mỗi cứ do bảo Phật sát na chỉ cố bảo Phật sát na nó thưa ơi mà lúc bị khai bon khai ba chưa bon chưa ba đó là chưa bon chưa ba tao à chọc à plon à lui à cặp à sầm lạp kia nó có bảo miền này cả nam mà nữ bị triệt cho nữ bẹt đôn đòn bẹt đôn nữ và Phật sát na nó không luôn á chẳng lục rock sao là vị thế đôi bon chung ban đây nhau mới à bỏ bài ban nó giờ mai pre na cái đấy bỏ bài ban tầm mà cao giờ mai on đuôn đừng ta lục rock sao là vị thế ta thơm mắt ở khmer nè bộ à mà nữ cha nấy ăn miên mà nữ cha na tao cạp kia tiệt tê hay có ăn miên mà nữ cha na tao lui plom kia tiệt đây
hay có ở miền mình nuôi cha na tàu tạt đam bị chăn chiên nên chlo toa tạt đam đây bổn bổn bật khóc đây say bổn con nẹt na tiệt đây chập bị học lang chặt lang lên miền cha na đây bổn bật rương à bay giờ mốc non mà cao cả hai đo nẹt đặt tay cao cả hai đo sừng côm ác sệt được phía cao tiệt rồi miền tạt khmer hay chẳng bật khmer về ở vô thó về bà ba trong ca cục cồ chẳng lo rót san lo vị thi thơ mấy tẹt tiền nhà rầm khmer nhà châu vọt ở bàn mà sập thọ ai chẳng biết bọt bài bắn họ vị thi san lo vị thi giang na ở khmer nhà châu vọt các ơn cam ở vị thi nó khmer châu cục vị về bàn tập bỏ về sập bài bắn này môn nâng tập bỏ nâng à lục điệp cho mọi cả cha cả nãy cam cả bờ sông nâng đặt nòng khmer từng ao nâng lao lơ sa la chăn thoi cùng bè sập bè bờ sông sa ma tiền sa sập bờ sông sốt bà ra bờ vẹt sốt đập pì còn nâng ở khmer sập អាណាវិនិអាណាចម្រើនបងហ្នឹងហើយដល់យើងរងថ្ងៃដើរប្រជាទឹះហ្នឹងហើយបានយើងឃើញចាប់ដើមវិនិហ្នឹងហើយណាចាប់ដើមបន្ទុះសរាយនឹងទំលៀមទម្លាប់ដូនតាថាបោះទៅខាតសេដ្ឋកិច្ចជាតិបោះទៅវិចង្រៃវិគ្មានបានប្រយោជន៍អីមកពីចឹងហើយបានវាកើតចង្រៃពេញស្រុកម៉ាតូនិងស្រុកយើងអត់ទេពងអសន្តិភាពល្អណាស់ម៉ែនិយាយមិញនិយាយច្រឡំមាត់ទេបងកើនចង់បច្ចៈថាដើរប្រជាពីព្រះដើរប្រជាពីអ្នកប្រាជ្ញខ្មែរយើងហ្នឹងហើ
ຕົກຈຈັກໃຫຍ່ດາມະເນອ້າຍອັດຮຽນດາເດລະນີ້ຍົກປະລົກໄຜບັດຖ້ານຍຽນໄວ້ໃຈຕາມສົກຕາມພູມໂດຍກອບສກໍຈັ່ງນັ້ນຫັ້ນຫັ້ນຫັ້ນໃຫ້ອາພລົ້ວວິນີຕ້ອງອ້ອຍຍືງປະປັດຕ້ອງອ້ອຍປຽສັນດາຍຕະອະຄະທົດຕະສາທົດຕະຈະດາມກົມອ້ອຍປະປັດອັນນັ້ນວິນີປັນມີນນະລາວຍົກມືສັງຄົມຄ້າຍຍືງນັ້ນຜັກກາຍມັນຜັກຕະປ້ອເດລາວນີ້ໄສຜັກຜັກຄັ້ງຍິງປ້ອເດນະນັ
miếng tiếc na quạt là bong cái mình nước mà chặt tiếc đào cháo tiếc cháo cả lát năm còn đây na lui mòn lui chăn mui đây hay sao mai nãy giờ anh ọt bật thui cháo đào tật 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 hai cả thân đặc là ngay bật thui tới màu anh chăn có vô đây mình chắc ngay vậy vậy nên tại sao ấy mình nước vừa qua thò vừa ọt bị triệt tơ nó con nó thò cháo đào không bẹt đô mà nút ở miền sài tây sao mà chen nhẹ rồi lắc đăng luôn ọt miền ấp ta năng ôp mang cặp thoa nó không luôn chắc bạn bẹt lục tròn dương đó thầy tròn cầm ao dương của bẹt đặt cọ lên nhẹ đặt tay nhẹ miền khluôn ai chịu ôp mà tơ nhẹ đặt tay ấp ta năng ôp mang cặp thoa một lần lui thỏ kê kết nên nhôm tròn riêng là tham thương mấy cầm ao khluôn ai và lạ ba quá nhôm tham ăn được quát bị thi năng của cái khluôn ai chỉ tì ho chắc là tia ho thì dương môn khơi là hong tung kia đâu cả đá lâu tôi mà chắc kia mình đâu có đó cả là lúc đây đừng riếp đừng bắt lại là hong nắng áp ta năng ô bà mang cắt phá cả làm lên ý cho bộ mà thả là hong mà play nắng cái tục ôi con cái màu bình bình khai khỏi nắng mà chắc kia ở hiền gì đó hay dạ bà cái tục bắt ôi con cái nhau từng bình với nhau sao anh lùi tốt là ta à mà chắc nó có đau cả hai nè nè lùi bà ná cho bộ bà mà thả anh tục ôi con anh đấy à nè đợt tên mà lùi bà anh á anh cắt đau cả hai nè kia bà ná chân miên khuôn dương tự ô bà mà chứ bà nè nắng nàng dương trong chi cái chi mình cao chứ mà sọc sọc khi mà chi anh với anh khăng nè nè chi bàn na dương trong giấy đau cái còn giấy mình cao chứ mà sọc sọc khi mình giấy đau anh hay kê anh với anh cắt đau nè nè giấy bàn na miên khuôn anh chị Obama này nhôm mình đô la gri chấm ừ còn mau dương phải lặn xịt cái đây à cọ lơ nè cao cứ do khuôn anh chị Obama tao nè năng cứ thưa xịt cái đây à cọ lơ cái ọt cao rồi chẳng bàn vào ông sầm đài thà áp tàn năng Obama cắt thòa nè tao miên khuôn anh chị Obama tao nè đặt tay đặt chiến này tiếng sọc nằng tóc tiếng là o nằng à cọ nên nè cà na miên khuôn ai chịu của má dương thưa cọ lên nè đặt tay ắt cà tê nâng nâng chân bởi dương ắt vô thò ai trả ơn dương khả năng riêng bị cha na phần nâng bàn nâng à ở thà chồng dây mà những dây đường ấy nâng dây đường nè nhóm cua có bay hấp bột lột đom con dương ở riêng mau vọt kha ở mà thua anh công press press và song mưa là biết là bọt đôn ta nâng kha nâng ai pru ắt bị nhóm tâu bà ca na dương ắt bàn đặng nom con trâu ở một vọt mà sạp thò mà thưa bon mà bị triệp ở bàn vô đặng không quất sạt sna khai khai thế và ba hai nhôm mà tha quất sạt sna dương mình du tê bờ dạng này mà mơ bị hà nè phay tì mũi cứ nay khang bị khổ song nâng bị khổ này song bị khổ này đang ở lề miền này dọc mái có nhớ ở miền à ở bị khổ này bạt hai bị khổ song ra là ngay nè và guru mê con bèm tây song kro bỏng bàn triệp cho ba hai mình sau miền nè bù tê sao bố tận nè sắc thom mía cha để che đằng nâng khạc khạc nâng sắc trong ó
nâng căn tại sắc tư căn tại ót tư rồi tư hay nẹt đại nâu nâng cứ nâu nẹt che đăng nâng cổ pê kha mình hiên để dây mình hiên tha cho ơn nâng à sừng ngon tại sóc riêng riêng luôn tư mình nghe tới sạch ná nâng ti mũi mình sâu miên nẹt buồn ti phí bậc khai khang của ba sọ nâng của ba sĩ ca vĩnh châu quát mền châu được vô tiệt nâng đôi ma thọc bị phịa thành nhôm ra ngay châu quát đại hai bảy ti mũi châu để sao quay luôn anh bị cha đôi tháng ngày dụ chặt sập bẹt sập bẹt bay ấy anh đâu đào quả cả đám còn mọi người thay dây nó chặt cho nát nắng đâu đào quả cả đám đâu đào cùng khoảng đừng đại score vót chẳng tàu vót kia đâu nên còn mọi người thay ai chặt mình score vót mùi tiết châu để sao tầm liêm tầm loạn ai châu cho năm chôm bắn kia tàu vót ngặt phu mình đâu tiệm này ấy còn mọi người ta thầm lọt sa sa chẳng tàu kia đâu nên mùi tiết châu để sao hiệp chạm bạch bơ mình miên pa nhà ha ấy trâu một xây cái tê xây mông xây khnai xây cầm siêu tàu ro cha ro lô cái ót mà họ vót đi nên chẳng thơ mấy rồi sát sanh dương ri chìm ra cá bơ mình nẹt mình men châu để xa riêng bay đọt châu để xa vô thò châu để xa đăng nâu ở quá đó bắp rẻ đầm miên bắp hiệp phong dương tao bị vô prap con prap trâu prap nhiệt đất tây ở to ở đăng pi sát sanh dương đôi mà đại cá nhôm dương ăn mưa gì su vì do khmer gặp riêng mọi người trong việc đọc và đa vì sát sanh việt đo khmer nhưng tăng thì khua các bạn khmer tăng vì tôi là hốt đo thông cả mong cả lo miên càng nhiệt thứ cứ việc sắp sai sát sanh và to từ tiền anh đang sát sanh cái trời ri chứ bỏ hay dương rồi ngay ớt bật đọc mấy như dương đau bị tra tiết dương bật đọc tầm mình cha hãy dụ bài sập cao sắp dương dâu mà đạo vó thấy dây này hiện tại dạng cái nghĩa nó chê phó hay tập sai tầm nào cát nên là dây khá sợ đọc mến phần sâu dạng kênh mà nó cả tăng hồi dạng e ớt khớ nhỉ bỏ nên là hãy tôi tôi sạc sạc dương ri cho mấy ở lâu tôi ri mấy cát bỏ to là nhôm không prăng này nòm cô nửa côn với sở lãnh vọt sở lãnh sạc sạc sở lãnh bày đọc sở lãnh cả pi sở lãnh thó hay miền côn pro nâng ở côn bàn bùa bàn riêng khá nhóm thái về nơi căn bán tôi bây mình bàn bùa du của đói bàn đai thưa tam dương ấy thái á vô tam dương thằng ơ à vọt bà thó môn châu thưa mình trai riêng cá bê để riêng chọc bà nhà bát hay môn châu bà lo châu mình trai riêng cá bọt bình lít cái đây thể hiên cái đây mình trai nạc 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 cái đây cứ nôm cái này mà bùa mà tất rực là khai dân bàn tránh tôi bàm ra càng gì cơ nhé à nó chỉ tùm liêm bao dương ấy văn vì vô tờ căn bà càng chọc đôi ca chua cái này lược đây sẽ bè chùm riêng xua ao nồng tôn tam vây ấy nó quả năng vì vô tam dương này văn đòi dương họ ngáy với lên vô là bọc luôn ai nhưng mà báo tôi vô tạo bọc kế nâng bạc bọc nâng là chuộc nếp mình đài lược đầy sẽ bẹt ao lòng tôn trong riêng xu nó chuộc nếp lược tại đây mà kháng sẽ hello hello nâng à bạc bọc chân nó nhôm trực kịch ở mình tên nó prăng này nóm con dương ở sở lãnh vọt sở lãnh sạc sạc sở lãnh ca ọp rùm chỉ vì xác ở quạt tụt bàn ca ọp rùm prăng lược tập chất cô nâng con riêng chọc trong chọc đàm thằng ọc nên nốt chiếc nâng sạc sạc rồi bỏ dương nâng miên sừng khâm nâng lược con chào rồi bỏ nhôm và tỏ tiết thầm ai nên mình về anh thế nhôm dặn cho ra mà rồi chẳng mấy tiết tao bắt ơi nâng lâu xa có chất xa xàm bầm bay xàm bầm buồn chân nọ mình về anh thế nâng mà thà mình vô về nhớ xong đầm mà rồi tiết tao bán hạ nó mô tình đi nâng bàn đất tích nà nhôm bàn sạp bàn dùng tích bò ô à chết nâng ở đây tao vấn lê nhôm ở đây vấn thật lọc tên nè buộc thật nàng nên cái tàu ở hai bò nâng nâu tại nâng nâng phân nẹ thật cao mà nơi chả ơn nẹ thật cao nơi chả ơn sàn thì chía gần nâu má gần nâu cả cả đá gần nâu phân vật thí gần nâu nẹ tê nâng để sắp chả ơn ta nẹ bây vế như lục hù bây vế nâng chết đây chỉ mất phẹt chất sân nâng chạp chết nâng có sắc lục ôn bàn bị bò lúc có sắc nâng nhôm sco lục ôn bàn bị bò lúc lộ môi riêng tiếp hay là sao thì dây ọp rung khám ên xâm lên sẽ tôn nâng á nên ngài sắc yêu à hay nó lúc ôn bàn với bó sắc họ nó nè lòng sập hiếm lúc mình bây về sắc đài hay nó đôi chia sẽ mía liên đi bông cha mày nẹ xây sắc thò chắc sắc ọ hết bó nâng nghiên nẹ nàn nữ vấn đề phong phá ô lục ru mấy con á ô gà nà nâng nẹ tạc cao đài phó nâng à nó nâng để buồn mà chỉ vất nâng tầm xua nâng buồn mà chỉ vất smart trong chiếc smart trong nâng sát sát mà anh dây đường là mặt tiết chậm chọc nghe lục ru công bàn ấy của bóng mà chứ đồ châu lên mặt tiết đó làm để ti tiết đó à cả lấy nâng à mà phê chong dây đài phê khá nẹ chê đăng kỳ ọt chong phơi chê nẹt để sai hai chiếc mình trong phơi nẹt sai hai chiếc nẹt để lẹp băng đầm bay bọc và hai ruộng kia mình trong lẹp băng đầy xa ấy pê kha pê để phát ở lốt tơ tăng bị ruộng nâu lỗ đập phát chăng ạ dương ấp sâu của rốt ấp sâu có đo đầm lầy chấm phô nẹt chè đăng nẹt để lẹp băng đầm bay bọc và hai chiếc miệt tập hùng mà thọp khơi ngày nè chmô tham bậc cụ cha thì ca bèm tay song khai dương do chặt tục đặt lang hơi dương ban riệp trong thông đông dạng ni xong sắt nâng xong tu để ti nâng thần nặng nâng ốc và cà rạ đập bao lục ru bạn nè tham ma thọp tư sầm đai và thọ à nụ côn nè khai tạ cao ma tăng tầm mỏng vậy khai tạ cao
rum lia sọc đôi khi bạn đã sọc nó sập là lột sọc cốt từ và hai chị đọc nam ấy bạn để cái quạt lau mà đầm bay rum lia ăn nâng tít tít đấy nhá đầm bay giờ mà đặt cào hãy sạc côn bỏ lột mà sạc xa tàu kêu thom mía cha cha một tay xong không khai nó sắp ta sạc lột tăng ó bỏ này nghe sọc đây các bạn nó sạc lột sạc là tăng ó na để thom tay sơn na đệm tay xong thom tàu cho nó không khai sắp ta sạc lột tăng ó đọc bê quạt chăng lột giờ mà bôi chiến này giờ mà